PK channel pothamina sikhamina sina sayol khudingi puthok-saba chayolgi rashi falda sahi sigi oiba ahanba chayol sigi oiba rashi fall khudol tamjage ngasigi rashi falda January gi tang 5 dagina January gi tang 13 fawbagi oiba chayol sigi rashi fall khudol tamjage the match tang 5 dagi 3 fawbagi manungda lamtu yengba chatkani anoba marup unagani Suba nomba karbar touba kanagani Meena changani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda Imung manung semgat sagatkani wanomba chakri thangani Meena sel thouragani ningba thungde watkani Hakchangi di kaide mahigi di mayai oi Pakhang Leisabigi oina di muknai Bris tang 5 dagi 3 fawbagi manungda sasangi karbar da sel mangani wakhal ka thabak ka manaroi Imung manung wakal faudoknade tang 9 dagi 13 fawbagi manungda sana khonabagi thabak ta mingsat fangani anoba pochai leisingani sel makong pangani Hakchangi oina di mit nungairoi mahigi oina di ningba thungde watli Pakhang Leisabigi oina di muknai Mithun tang 5 dagi 3 fawbagi manungda mathou yamna singani thodok yamgani ningba thungde watkani wanomba chakri thangani marup mapang tangani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda lam chatkani sana khonabagi thabakta mingchat fangani Suba nomba karbar touba kanagani Hakchangi oina di kaide mahigi oina di mayai oi Pakhang Leisabigi oina di thungnagani tang 5 dagi 3 fawbagi manungda lamtu chatkani mathou chingani laitin gi thabakta pukning sangani wanomba mai fakani migi upai tawgani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda Imung manung semgat sagatkani Leikaigi thabakta matam mangani sasangi karbar sen mangani Hakchangi oina di kaide mahigi oina di fajana satli Pakhang Leisabigi oina di haina singnai Singha tang 5 dagi 3 fawbagi manungda panduna lerakpa sel fangani nungaiba paw tagani wanomba mai fakani mari mata yumda thunglagani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda lamda chatpa kaide Imung manung semgat sagatkani wanomba mai fakani karbar saukatkani Hakchangi oina di kaide mahigi oina di fajana chathagani Pakhang Leisabigi oina di haina singnagani Singha tang 5 dagi 3 fawbagi manungda panduna lerakpa sel fangani nungaiba paw tagani wanomba mai fakani mari mata yumda thunglagani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda lamda chatpa kaide Imung manung semgat sagatkani wanomba mai fakani karbar saukatkani Hakchangi oina di kaide mahigi oina di fajana chathagani Pakhang Leisabigi oina di haina singnagani Kanya tang 5 dagi 3 fawbagi manungda sel makong pangani Imung gi mi singda pende Suba nomba karbar touba sel makong pali tang 9 dagi 13 fawbagi manungda wanomba chakri thangi laitin gi thabak da pungning sangani anoba marup fangani sana khonabada mingchat fangani laitin gi thabak da pungning sangani mahigi oina di fajana chatli Pakhang Leisabigi oina di thungnagani Bresek tang 5 dagi 3 fawbagi manungda pochai tahauba marup mapangi mafamda ningba thungdaba Imung manung wakal tinaba watpa sel makong panba oigani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda lamda chatpa anoba marup unaba anoba paw tagani Imung manung semjin sajinba mari mata lakko oigani Hakchangi di mit nungaite mahigi oina di mayai oi Pakhang Leisabigi oina di muknagani Dhanu tang 5 dagi 3 fawbagi manungda lamtu chatpa laitin gi thabak ta pukning sangba anoba marup unaba oigani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda Imung manung semjin sajingani sel makong panba karbar sel mangba sanabada mingchat fangba oigani Hakchangi oina di kaide mahigi oina di ningba thungde Pakhang Leisabigi oina di muknagani Maka tang 5 dagi 3 fawbagi manungda panduna lerakpa sel fangani Suba nomba karbar touba kanagani wanomba mai fakani wakhal nungaigani tang 9 dagi 13 fawbagi manungda lamtu chatpa kaide Imung manung semgatkani laitin gi thabak ta pukning sangani Meena changani
Hakchangi kaide mahigi oinadi fajana chatlei Pakhang Leisabigi oinadi thungnei. Kumba tang mangadagi taret faobagi manungda sel makong pangani kanadaba marupta wat tanagani Leikaigi thabakta matam mangani wanomba chakri thangani tang nipandagi taramathoi faobagi manungda sanakonabagi thabak karbar touba Suba nomba kanaba oijaba phangani fam hongi Hakchangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba thungde Pakhang Leisabigi oinadi muknei. Meena tang mangadagi taret faobagi manungda fam hongi anuba marup fangi mathou silli Meena masak khangbigani mari mata sawi tang nipandagi taramathoi faobagi manungda fam hongi wanomba mai fakani Lamtu yengbiu Suba nomba karbar sagatkani Hakchangi oinadi kaide mahigidi fajana chatlagani Pakhang Leisabigi oinadi thungnagani.